Kalau mau mancing ikan mas pakai pelet campur-campur harus ada tambahannya. Jangan lupa pakai tambahan ditambah amisan deho 5.000, terus ditambah krotonya juga 5.000. Jangan lupa direndam dulu pakai air panas krotonya. Nih untuk peletnya nih, peletnya pakai 1 bungkus ini. Jangan lupa ditambah santan kara ya, santan kara 2 sendok aja. Buat yang minat nih bisa langsung aja dicekot. Cekotnya di pojok kiri bawah video ini.